құрметті Алматы тұрғындар. Менің атым Бадаева Роза Кенесханқызы. Мен үшін Алматы өте сүйікті әсем қала. Менің керемет отбасым бар. 30 жылдай мен білім саласында қызмет істеп келемін. Еңбегіме жоғары баға берілді. Мен үздік білім саласын қызметкерімін. Турксиб аудан мен үшін ерекше. Себебі, мен 20 жылдай осында қызмет істеп жатырмын. Осы ауданның әр түрлі мәселеріне шын ниетпен көңіл бөлемін. Шешу жолдарын қарастырамын. Ауданың қоғамдық көлік саласын, жұмысын жақсарту, өз үлесімді қостым. Мысалы, көптеген жаңа маршруттар енгізілді. Ескі автобустар жаңаға ауыстырылды. Мен өз тарапымнан жаңа әлеуметтік көмек жобасын ұсындым. Оған көп балалы отбасы, соғыс, еңбек ардагерлері, жарым жан адамдар кіреді. Мен үшін адамдарға көмек көрсету дәстүрге айланды. Турксиб ауданын әрі қарай жақсарту мақсатында өз күшімді саламын. Маған сенім артып, қолдау көрсеткендеріңіз үшін мың алғысымды білдіремін.